ito onde daba tamu pandang raso karuni kase sodi dalam hati hi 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 denai lalo udah datang jadi rasian jo mimpi nan membuat denai indah sanang lai dak sanang lai bantulah kusui yo kusui badan tak pucat nasi dimakan tara sobat cando duri hi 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 bayang udah yo nan nampak kama sajo denai pai ange ange dingin damam den kini kanto mak dukun denai tak sapo disapo setan nan jo ubili dan upe pula kangku doktor sakit batambah piti dan habis Ini denai tahu Upiak damam cinta Basuh si buyuang Itu kau benyo nyampang kok denai bata puasa bala tangan denai lai sayang udah indah acuh lai hi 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 damam cinta dan tangguangkan sansai surang badan diri denai pandang kasih cinta dan bau mati dan bau mati kanto mak dukun denai tak sapo disapo setan nan jo ubili dan upe pula kangku doktor sakit batambah piti dan habis Ini denai tahu Upiak damam cinta Basuh si buyuang Itu kau benyo nyampang kok denai bata puasa bala tangan denai lai sayang udah indah acuh lai hi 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 damam cinta dan tangguangkan sansai surah